Puilano lamsogo joto Kokborok explain video channel nai tongnairokno norokni bagwi tubui phaikha nangkukmani video. 30 April 2025 ni salo Khowai Division TISF Committee bai luwaijak Baijarbari High Secondary School o Drugs Awareness Program khlaikha. Aro phai manjak phaikha Khowai Division TISF Convener borom gwnang Bishan Debbarma, DDM College ni TISF ni CO in-charge Salpa Debbarma tei Salkwthar Debbarma, Don Bosco English Medium School ni TISF ni in-charge Pohor Debbarma bo phai manjak phaikha tei chini Baijalbari PS ni naimwthang khoroknwi bo phaikha, nai naidi chini mangpili o. Tei paithak jora video nai tongma bagwi jotono no hambai belai belai khe. Don Bosco School Baijalbari o pore o, o ganani school no. Kamrok khaidi, poridi, porani bising bising sudu poraya do, khela dula bo khaina nango. Khela dula rogo involve tongkha hwnkhe nongni kubuni dige jate bwkha thaya wngna jat do. Aswkno ang tei saliya. Bo country bai share khai, obo naidi. Buskhe da? Kaham, kaham swrwngdi. Kaham swrwngdi, kaham rwngnai. Ha? Kaham swrwngna ba? Society no swngma swnamnai. Norok student rok mo age je heno. Kirijakma aje bwsak je heno. Ain tongmo bahai khnai ba. Confidence story. Buskhe da? Borokni bwskango erong ma bachanai no. Karon tamni bagwi Roman script bai chwng mobile rok jekunu tangkhe Roman script mang besibak tong hai na. Aboni bagwino chwng Government of Tripura tei Government of India no chwng o message rwna nai tongo. Chini o rajyoni je student rok, jara je Kokborok pori tongnai rok, chwng Roman script bai nango. Buskhe da? Boni bagwi norok bo organization o phainai, norok ni sanmung no, norok ni je khadu tongmung no norok ma phunuknai. Norok Roman script nang tongmani bagwi se mana mana. Boni bagwi o movement khaphuru norok ma phunuknai. Obo buskhe chwng Roman script porina tongo, chwng Roman script nango hwnwi Government of Tripura and Government of India no o message phano. Buskhe da? Clear? Okay.